Nyob zoo na, hnub no lawv kuj yuav rov qab tham kuv tus muam dua na yom. Ob hnub i kuv tus yawm yij kuj tau mus cuab qaib qus ces Nplog kuj tau support tua nws tuag lawm ces hnub no lawv kuj yuav tham muab tus kwv los mus txis rau tus niam tij na yom. Nkawd lub neej, kuv tus yawm yij thiab tus muam nkawd lub neej kuj muaj, nkawd kuj khwv tau muaj ib lub tsheb thiab nkawd muaj ob tug me nyuam no na. Nkawd tus ntxhais hlob ces yog tus ntawm no na. Ho nkawd tus tub me ces tus tub ntxawg tus tub me ces yog tus tom no. Tus muam nkawd kuj muaj ob tug me nyuam. Ces tus yawm yij kuj tau mus cuab qaib qus ces Nplog kuj tau support tua raug nws tuag lawm ces hnub no lawv kuj yuav rov qab tham yuav muab tus kwv los mus txis rau kuv tus muam no yom, muab tus kwv txis rau niam tij no na yom. Kuj tsis paub hais tias seb tus muam puas yuav kam yuav li cas na yom. Me pliag no kuv mam li coj nej mus saib seb lawv yuav tham li cas seb tus muam puas kam yuav li cas na. Nkawd lub tsheb ces yog lub tom no na. Lub tsheb yog lub tom no na. Kuv cov kiag los kuv yeej hais, kuv mus rau koj kiag kuv yeej hais li ntawd. Tej kev no seb koj puas xam pom tau li ntawd lawm, yog koj xam pom tau qhov kuv hais no thiab ces tsis yuav los kuj tsis ua cas, niam tij yog niam tij tiag tiag, kwv yog kwv tiag tiag. Ho yog koj tsis xav li kuv hais no, koj xav hais tias ua li cas los ua, koj yuav tsis pub niam tij txom nyem, tsis pub niam tij quaj nrhiav tij laug no ces koj tsam hais kom tseeb tseeb thiab ua li hais yom, lav txij ntuj txij teb, lav tab 1236, lav ua li hais yom, muab yus caj dab rau saud tog nyob hauv, txiav tu los koj yeej kam los koj yuav tsum hais kom ncaj. Kuv yog koj txiv ces kuv tsuas hais me no koj hais kom kawg kawg ntag na. Ho ntawm qhov ua li hais yom, yog lam hais xwb ces lam yuav hnub no kaj ntug tag kis xwb ces kuv xav tias kuv yog koj niam koj txiv los kuj yeej ib yam, koj niam koj txiv no los yeej ib yam, yog lam hais xwb ces txhob hais zoo dua, thiaj li tsis xiam ve las los yog tias peb cov kwv cov tij cov niam cov txiv no tuaj tab kaum sawv daws na na. No, kuv ces twb yog hnub niam tij, hnub niam tij hnub ntxhais hnub tub lawv tsis pub lawv ntshaw luag lawv neej lwm tus. Yog tias hnub twg yog ntshaw luag no mas hnub ntawd yog tsis muaj kuv los tsis muaj niam tij ib tug no mas yus ntshaw lwm tus, kuv tsis paub tsis pom xwb, yog li kuv paub kuv pom, yog kuv tseem muaj txoj sia nyob ces kuv yuav tsis pub ntshaw luag leej lwm tus na. Li ntawd. Hlub tag nrho, niam hlob txiv ntxawm ntawd yog tham lus. Thaum nej hais lub li lawm no tsis kaj li lawm. Cov dab laug tag nrho tab sis coj tsis haum. Lub niam hlob txiv ntxawm ib yam yog hlub hlub, muab koj cawv rau nyab txais koj npe twb yog. Tab tom thev rau nyab txais hais tias koj pe ob leeg mas haus. Niam txiv na, kuv no hais no, nej kom kawg na, niam txiv nej, kom kawg lub tub los kom kawg. Qhov twg kuv coj tsis haum niam tij los niam tij hais nej, niam tij hais kuv, kuv mam hloov, hloov coj kom haum li, tsis muaj qhov tsis haum li. Niam hlob txiv hlob tej, niam hlob txiv hlob tej, koj pe, niam hlob txiv hlob, pom niam hlob txiv ntxawm, pom nug tij nug kwv na, pom pog koob yawg koob na, pom kev neej kev tsav na, pom tus koob yawg laus na, pom ob tug tuaj muab tshaj muab tuas na, pom niam txiv txheeb muaj phem xeeb xwm kab laj yej na. Tham ntxiv, ua li no yom. Tshuav, koj mas koj tham li koj kuj zoo peb cov niam txiv no siab lawm, tab sis lub lo lus tham kuj yog zoo xwb, tab sis lub siab yuav tsis zoo, tsis zoo rau qhov twg, tsis zoo rau qhov tias hnub no nim qhuav tshwm sim xwb tsis tau pom tom ntej yom. Ces kuj tsis ua cas, tab sis tham tso tseg rau ntawm koj rau ua li hais na, tshuav cov kwv cov tij cov niam cov txiv coob coob ntau tus cov dab laug lawv mam li koj tham ntxiv thiab yom. Ces qhov no ces ua li no na, me nab kuv, qhov no ces kuv hais ib qho ntxiv no rau koj na, ua me ntxhais na. Nyob li thaum ntej ub yom, Yaj Suab tseem muaj txoj sia nyob ces peb twb tsis tau tham li no me ntxhais. Tab sis hnub no Yaj Suab mus Yaj Suab tsis los lawm, ces yog hnub twg yuav xav pom ces ntshe saib daim duab hauv lub xov tooj lawm xwb thiaj pom. Tab sis kuv xav hais li no rau koj, yim saib ces yim mob siab, yim saib ces yus lub neej yim ntxhov siab. Tus tuag nws tuag lawm, ces nco ntsoov ntawm hnub mus lawm pem ntuj, nrhiav pem ntuj no na me ntxhais na. Kuv hais li ntawd rau koj xwb, es koj lub neej tshuav ntev ntev mus ntawm 30 xyoo tom ntej no, es nco ntsoov rau lub siab hais tias Yaj Suab ho dub qhov twg, ho dawb qhov twg, qhov twg ho ua pob, qhov twg ho tsis ua los nco ntsoov mus nrhiav lawm pem ntuj, es thiaj li pom. Ho tiam no ces ntshe tag li ntawd na. Ho txoj kev yuav mus tom ntej no ces kuv hais li no rau koj na me ntxhais na. Koj tseem tsis mus nrog ntxhw nyob, koj tseem tsis mus nrog ntxhuav nyob, koj tseem tsis yuav ntxhuav los kuv xav tias koj yuav mus yuav lwm tus Hmoob, lwm tus nploog, lwm tus qhua sab tom ntej pem toj nram hav li na. Peb tsis tham koj hnub no los tag kis peb yuav tham, peb tsis tham tag kis los nag kis peb yuav tham, ces kuv yog koj niam koj txiv ces kuv thiaj tham koj hnub no thiab thiaj nug koj hnub no. Puas tas koj ib lo lus koj hais tias kwv yog kwv tiag tiag, koj tsis yuav lawm los peb kuj tsis pom qab yog hais li cas na. Tab sis qhov txoj hau kev kuv ntsia thiab kuv xam pom ces kuv yog koj niam koj txiv, kuv tsis yog tus yug koj, tab sis kuv yog tus nthe nthe coj noj coj ua ntawm peb pab, ntawm peb pog tsoom tub yawg tsoom tub peb pab no los mus nyob rau qhov no ces kuv yog tus nthe nthe tag nrho peb sawv daws ces kuv vam thiab cia siab tias nyaj koj yuav mloog lus thiab nyaj koj ua li hais yuav muaj neeg nyiam koj thiab. Kuv hais li ntawd, nyaj muaj neeg nyiam koj thiab. Koj lub hom phiaj thiab koj txoj hau kev nyaj yuav tsis tag yuav tsis kawg. Ces qhov no nyob ntawm koj txiav txim ces kuv tsuas hais li no na. Nyob li ntawm cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov neej cov tsav tag nrho sawv daws, ho pom txoj twg los koj ho yuav txoj ntawd thiaj yog qhov zoo na. Nyob li ntawm hais ntawd yom, xuam coob pom zoo txoj twg lawm ces yuav txoj ntawd xwb. Ua li hais lwm hnub yus txom nyem qhov twg yus tsis tau qhov twg los xuam coob thiaj li pab yus. Ho yog yus tsis yuav los hais, yus tsis mloog los hais ces ntshe lawv yeej yuav pab thiab los lawv yeej tsis tshua hnav yus kev tsawg. Qhov no ces koj ua me nyuam nyaj koj yuav xav tau lawm thiab na. Kuv ces kuv tsuas qhia me me li ntawd rau koj xwb, lub siab ntev siab loj. Hnub no ua li hais vauv Yaj Suab mus vauv Yaj Suab tsis los lawm, nyob li yog Ntxhuav no yom, ho txawm sawv cev los tam vauv Yaj Suab los lub siab ntev maj mam, tsis hlub qhov twg los hlub ob niag me nyuam, hlub ob niag me nyuam. Ntxhuav txawm tsis zoo los koj ntsia ob niag me nyuam ntawd kom zoo li Yaj Suab li ntawd xwb ces kuv ua koj niam koj txiv ces kuv tsuas hais me me li ntawd rau koj xwb. Cov tij cov niam cov txiv, cov dab laug hlob dab laug yau, lawv muaj lus li cas rau koj los lawv mam ho nrog koj tham. Dhau qhov li ntawd, tom qab ntawd koj muaj lus li cas los koj mam hais rov qab teb rau peb cov niam txiv no, maj mam lub siab ntev xav kom txhua txhua, xav kom txaus txaus. Twb muaj peb cov niam ua txiv, twb muaj cov pog cov yawg, muaj cov dab laug hlob dab laug yau, muaj niam pog txiv yawg cua, muaj niam pog txiv yawg cua Soob Ntxawg, cua Nyiaj Lis, muaj niam thiab txiv, niam cua, txiv cua, koj niam hlob lawv txhua leej txhua tus tuaj rau qhov no ces yus lub siab yuav kom xav li yus lub siab xav, ua li yus lub siab ua xwb ces hais rau koj me nyuam no na, me nyuam, yuav tsis tau li yus lub siab nyiam yus lub siab xav, yuav tsum yog muab lwm lub siab ntawd los nrog yus lub siab thiab mas yus txoj hau kev thiab yus lub neej nyob li lub ntuj tej tshav li yus tuaj. Ho yog tias yuav raws li yus lub siab xwb ces ntshe yuav tsaus tag mus li xwb. Qhov no ces koj me nyuam kuv twb zoo xav li ntawd, koj nyob rau tim lub zos tid los kuv kuj hais ib qho zoo kiag tias txij thaum kuv tuaj muab koj mus rau nrog Cua lawv nyob tuaj xeem Hmoob Lauj tid, koj mus nrog lawv nyob tid kuv pom tau tias koj mus nyob kuj yog zoo heev lawm. Zoo rau qhov twg yom, zoo rau qhov tias kuj tsis muaj xaiv muaj lus rau lub zos, kuj ho tsis muaj teeb meem rau lub zos. Dhau qhov ntawd, koj kuj ho mus tu tau ob tug me nyuam rau lawv lub zos tid thiab ces kuj yog zoo kawg kiag ntawm peb txoj hau kev lawm. Dhau qhov li ntawd ntawm koj lub neej koj mus khwv khwv twb xwm thooj teb thooj chaw lawm xwb ces yog qhov zoo kawg kiag lawm no me ntxhais na. Ces qhov no ces koj ho tseem rov qab peem koj lub neej tom ntej ces lub neej thib ob tom ntej yom. Lub neej thib ob tom ntej ces kuv xav tias xyov yuav dub los yuav daj, los xyov yuav zoo li cas, thooj huab puas yuav tshem los tsis tshem, tab sis kuv muaj txoj kev cia siab hais tias nyaj tom ntej yog koj mloog peb cov niam ua txiv ua pog ua yawg ua nyab leej nus no hais ces tej zaum nyaj koj txoj hmoo los yog lub hom phiaj tom ntej tej zaum nyob li thooj huab yuav tshem zuj zus thiab lub ntuj tsuas muaj tshav tuaj xwb thiab. Qhov no ces koj me nyuam ces kuv tsuas hais me me li ntawd rau koj xwb, koj ho xav cov kwv cov tij rau muaj li cas los neb ob tug me nyuam tham tham ib qho rau cov niam cov txiv lawv mam ho nrog sawv daws tham tham, tham tham li ntawd na. Ua li no na, yog li no ces dhau qhov no, nyob li txiv Txoov Nyiaj, Nyiaj Choj, los yog kwv Nom Tub, los yog Nyiaj Npis, kwv Caiv Hwm, txiv Paj Raus, los yog Tub Xwm, Tub Nchaiv, Tub Koob Tshaj, kwv Txhiaj Pos, Tub Nom Ko, Tub Lwm, tag nrho cov tub sawv daws, cov kwv sawv daws, cov niam cov txiv ua li hais yom, hnub no pab koj mas yog tias koj tej lus los yog tias hnub no ob tug me nyuam, ib tug ho tso ib tug tseg lawm, ob tug no ho rov qab yuav sawv los ua li hais yom, tis nruab tis ze los yog tis txij tis nkawm, sawv daws ho tham rau saib saib qhov twg yog qhov yog, qhov twg yog qhov tsis yog, ob tug me nyuam tus ci, tus yeem tus tsis yeem, tus tsis yeem peb ho yuav tham li cas kom yeem, ho tus yeem ho yeem yeem lawm tsam lwm hnub ho cuav thiab, sib cog tham kom txhob cuav. No ces sawv daws ho pab koj qhab nkees sawv daws pw xam ua li hais kom ob tug me nyuam muaj txoj kev kaj siab, kom txhob muaj txoj kev tsaus ntuj. Rau qhov tias qhov tsaus ntuj twb ploj lawm na, qhov tsaus ntuj twb tag lawm ces qhov yuav tshav tuaj mus no ces xav kom sawv daws muaj txoj hau kev tawm rau ob tug me nyuam li ntawd. Ces tus twg muaj li cas los rau ob tug me nyuam tham ntxiv tuaj. Li ntawd yom, kuv yog nej poj niam yawg, tham tiav ces no ces uas kuv hais no rau koj hais tias txhua txhua yam lus tej zaum kuv yeej hais no, koj ua me nyuam hnub no ces koj niam koj txiv ces tsis paub hais li cas lawm. Peb yog pog yawg peb tuaj xav kom koj me nyuam koj teb ib los hais tias yog peb cov niam cov txiv los cov pog cov yawg hais li cas no koj yuav yuav li ntawd thiab no ces peb thiaj li rov qab hais ntxiv mus tom ntej. Peb cov lus mas yeej xav yeej txhua ntau yuav hais mus ntxiv rau neb. Koj me nyuam koj teb ib los li os, koj lub hais seb koj hais li cas, koj hais tias kuv mas hais li ntawd tiam sis yog nej cov niam cov txiv hais li cas los tej zaum kuv yeej yuav li ntawd thiab no ces peb cov pog yawg los cov dab laug los thiaj li mus txuas ntxiv. Yog koj hais tias kuv ces pov tib xeeb ntawm kuv tus kheej no los peb thiaj paub tias yog li ntawd ces peb los tib tso tseg tsis tham ntxiv. Yuav peb sawv daws hais thiab no los peb thiaj tso siab thiab peb thiaj yuav xav ntau cov lus ntxiv. Yog koj hais tias yuav pov tib xeeb li koj lo lus xwb no ces tej zaum peb tsuas tsis xav cov lus ntxiv thiab. Kuv hais no mas yog kuv laus lawm, Me ntxhais, qhov koj xwb tsis txhawj na. Yuav koj teb li koj hais tias yuav nej hais no ces teb ntawm koj xwb ces tsis txog koj qhov ncauj thiab tsis txog koj lub siab xav. Txhua txij peb cov ua niam ua txiv hais dhau thaum uas tsis zoo lawm no los koj yeej tu tsis tau siab rau peb lawm no xwb mas. Yog koj me nyuam koj teb li ntawd ces koj hais tias yog yuav peb cov lus thiab, yeej tsis muab koj txom nyem. Qhov twg yog lawv ua tsis yog los lawv tsis ntshai koj los nyaj los yuav ntshai peb thiab. Ces hais li ntawd rau koj xwb es koj los txhob tu siab hais tias ua cas peb cov pog cov yawg peb nim ho yuav tsis pab koj los yog peb nim ho yuav hais npaum ub npaum no es kom koj thov yuam kev. Yog koj ua me nyuam mus qhov no peb xav tias tsis pub koj yuam kev. Thaum twg yog hais tias lawv yuam kev rau koj lawm los thaum peb cov me nyuam ua thaum peb cov nyab, lawv tsis ntshai koj los nyaj lawv yuav ntshai peb thiab. Peb los kuj tsis yog tias thov ib tug thiab. Meb los pais, koj meb los pais. Qhov uas cov kwv cov tij tuaj no los peb tseem yuav nrog lawv tham kom tsim nyog, los tham kom tau rau neb lub neej. Qhov neb kiag xwb los peb tseem yuav muaj khob sib tham kom nyog tau rau neb lub neej, tsis pub ua lawm hnub twg. Qhov tias tus twg tsis yuav tus twg los lub neej thiaj li txo rau tus twg ces kom tso kheej rau. Tus xya neb twb tuaj kiag yom, nyob li yawg Laus Roob Ntxawg, neb txiv Yij Lis los twb tuaj. Ces nqe ntawm pas tas koj hais tias tsam lwm hnub tsis hlub yuav txom nyem ob peb tom, qhov no peb tseem yuav tham na. Mas xav hais tias tej no ces xav paub ib los li hais ntawd yom, koj teb los kheej tes yuav li peb cov, nej cov ua niam ua txiv hais xwb. Sib tham, cov lus tsis yog tas li, koj hais koj lub siab xav es tsam tas li ntawd, nws twb tsis yog ces muaj ib tug ob tug tuaj xwb, lawv yog cov kwv cov tij sab nraud tuaj thiab na yom. Niam txiv yug neb twb tuaj kiag lawm, peb yuav tham kom muaj qhov tom qab koj txhob muaj kev ntshai, txhob muaj kev uas tsam ho yuav ua ib zaug ntxiv lawm na yom. Koj tsis mus, koj tsis yuav ntxhuav los koj los nrog niam nrog txiv nyob los yeej mus ib lub neej thiaj li kawg. Tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv tseem nyiam yus thiab lawv thiaj li tham no. Koj tham peb los peb los yuav li peb cov niam txiv hais los peb sib tham tshiab xwb. Lo lus kuv thov tham me me rau nej cov cuas yom. Thib ntawm kuv tus tub tus nyab no ces kuv twb yog nug kuv thaum uas hnub xa kuv thaiv peb tag kis, kuv nrog kuv tus nyab tham kuv hais phem hais zoo, kuv tus nyab yog hlub kuv thiab kuv hlub kuv hlub kawg kiag yom. Hais txog kawg ces tus nyab tias yuav ua li kuv hais yom, twb yuav ua li kuv hais yom, tau pem yog zaub tuaj rau tau los ces kuv ua niam ua txiv kuv nyiam li cas los yuav ua li kuv hais yom. Tau looj no tias yog li ces pom zoo lawm yom. Tau looj pom zoo lawm. Hnub no kuv thiaj npaj ib zaj me ntxuaj tuaj hais nej tsoom leej txiv dav, tsoom niam txiv yom, tsoom poj tsuas yawg tsuas. Muaj dab tsi los kuv thiaj zoo tham, me nyab, huab tib zoo hais mog, huab thiaj me hlub koj rau plas yom. Yog koj tseem pais, yog suab pais thiab koj hais kiag koj lo lus tom qub ntug koj tias tsis nrog kuv nyob ces kuv tu siab ib sim neej. Kuv los yog suab qab. Sai thaum ces kuv teb tsis tau laib rau nej ces sai sai ces Yaj Suab los twb tsis tau txog, hnub yuav tos Yaj Suab rov qab los thiab ces teb tsis tau. Cia wb nyob wb sib tham, sib coj mus, yog tias wb hais tias wb ua tau neeg lawm wb los teb rau nej tsis lig. Wb hais tias wb ua tsis tau wb teb, wb hais tias wb ua tsis tau neeg ua tsis tau lub neej ua ke los teb rau nej ces tsis lig. Tus nyab lus ces ib yam ko na, poj niam lus ces tsuas tas li ntawd xwb yom. nkoj txhawv qaib nrog txhawv noog ces teb li no ces peb pum lawm ntag, tiam sis mas qhov no ces hais li no ces txog hauv kev peb yuav sib tham ntxiv ces peb yuav tsis tau paub tham, rau qhov tias tsam peb tham tau pais tsis tau, peb muab npas khav lawm, nws ho yuav ua tsis tau, npas khav tsis laib ces nws yuav tsis tau. Yog hais tias nws hais tau li kuv hais yom, ces hais yuav peb ces nws yuav hais kawg no cov lus thiab ces txog hauv kev ces peb yog li tham tau nws lub neej no ces qhov no ces nws hais li ntawd ces peb muaj txob tham tsis laib lawm. Cov lus kuv twb tham rau nej yog, kuv twb xav ua tus nyab twb hais kuv tas yog, qhov no yog kuv tuaj txog qhov no tus nyab hais li no. Poj niam lus ces cuag li no xwb na. Hnub twg koj mus raug thuv raug txim, los yog hais tias tus twg hais lus saib tsis taus koj, tus twg tsis hlub koj ces kuv xav tias koj niam thiab koj txiv nkawd mas yug koj mob siab kawg, tiam sis ntshe yuav yog kuv tuaj hais xwb thiaj tag, thiab tuaj hais xwb thiaj tau. Ces koj mloog kuv hais thiab koj ntxhais na. Qhov no ces kuv hais me li ntawd rau koj xwb, koj mus twb zoo xav, koj tseem yuav ntxhuav thiab tsis yuav los hnub no ua li hais qhov phiaj nyob rau ntawm koj lawm. Koj tseem tsis yuav los koj yeej hlub koj ob tug me nyuam kom ua li hais txog hnub koj mus nrhiav yaj suab lawm pem ntuj li puas tas kuv dag dag koj los yog kuv hais tiag tiag li ntawd rau koj. Ho yog koj tseem yuav ntxhuav los sis lwm hnub koj puv 120 xyoo, ntxhuav puv 120 xyoo los ntshe ntawd txij ntawd nkawm ntshe neb yeej rov qab mus sib nrhiav lawm saum ntuj. Yeej hais ib qho kawg ntawd, lo lus yeej hais kawg ntawd. Es koj ho xav zoo li kuv hais no, seb koj yuav teb li cas rau kuv ua txiv. Koj tseem teb tsis tau los yuav li koj lo lus teb ntawd rau kuv mam nrog cov niam cov txiv txhua txhua tus tham. Teb nrog cov niam cov txiv no tham, qhov ua li hais qhov phem qhov tsis zoo, qhov yog qhov tsis yog no ces kuv xav hais tias tsis pub ua kom tsis yog, sawv daws sib cog kho sib cog ua kom yog xwb, thiaj li tsis muaj teeb meem los yog ua li hais los txoj kev sib hlub ntawm peb ua niam ua txiv los thiaj siab tuag nthi hlub koj, koj cov ua niam ua txiv txhua xeem Hmoob Lauj no los thiaj tuag siab nthi hlub koj, koj ob tug me nyuam los thiaj li kaj siab lug hais tias kuv txiv txawm tuag lawm los kuv niam tseem puv poob wb es peb tseem yog pab pawg no caj ces no, es koj ob tug me nyuam los thiaj zoo siab hlo. Ho yog koj tsis yuav li qhov kuv ua txiv no hais ces lwm hnub, hais ib qho kawg kiag tias lwm hnub peb cov ua niam ua txiv no los peb zoo zoo lub siab hais tias peb yug tau koj peb yeej yuav koj rov qab los nrog peb nyob mas, tab sis koj niam koj txiv Hmoob Lauj ntawd lawv ho yuav tsis zoo siab rau koj hais tias ua cas peb tus nyab peb twb hlub hlub ho tsis nrog peb nyob, lawv tus tu siab tsis txawj tag ib yam li peb tus thiab. Dhau qhov li ntawd koj tus me nyuam los tu siab tias ua cas kuv niam twb yug tau wb, kuv niam kuv txiv tuag lawm, twb tsis yog sib tsis tuag, tsam pem tuag xwb, kuv niam ho coj wb mus ua zoo li no lawm thiab ntshe ob tug me nyuam tus tu siab tsis txawj tag. Li no ces koj twb zoo xav kom txhib txhua txhua xav kom ntxaws rau koj lub neej mus kom kawg. Ho dhau qhov li ntawd ces seb koj yuav txiav txim mus rau qhov kawg yog qhov twg xwb, koj lub hom phiaj qhov kawg kiag ces hais koj, koj yuav mus yuav tus tom ntej los yeej yuav tsis zoo npaum li cas lawm, ho koj tsis yuav los yeej yuav tsis zoo npaum li cas lawm. Rau qhov twg yom, rau qhov tias koj lub neej hom phiaj tom ntej ces ib koj coj koj ob tug me nyuam los nrog peb cov ua niam ua txiv no nyob los peb hlub hlub mus kom kawg lub paus lub ntsis. Koj yuav mus yuav tus tshiab los ua li hais tej zaum lawv yuav tos koj ob tug me nyuam rov qab los kuj muaj, ho yuav tso nrog peb nyob los kuj paub tsis tau. Ho koj yuav mus yuav tug kav tug los kuj paub tsis tau, tab sis dhau qhov li ntawd ces koj ho yuav mus tu ib pab me nyuam thiab yuav mus tu luag ib co thiab. Koj ho yuav coj koj cov mus tu thiab, koj yuav mus tu ib co thiab ces zoo nkaus li muab hais rau koj lub neej. Ces kuv thiaj xam pom hais tias txoj hau kev yuav zoo tshaj plaws ces nyob li ntawd koj tus kwv Ntxhuav no ua li hais nws kuj ho tsis tau muaj ib co, koj tsis tau mus nrog nws tu ib co na. Yuav tu thiab los ua li mas tshwm sim ntawm neb los kuj yeej yog ib qho zoo. Ces neb thiaj xav hlub, neb thiaj xav kawg neb lub neej. Koj yuav tu luag cov, koj yuav tu koj cov xwb ces me ntxhais. Kuv los yog koj txiv ces kuv yuav tsum hais thiab kuv sib tham thiab. Ces koj nyob zoo xav cov lus no kom txawv txawv txhua. Yog koj me nyuam koj yuav paub lawm thiab. Ces koj tseem teb tsis tau hnub no los tag kis mam teb los kuj tsis ua cas, tab sis tseem tshuav ib lub hom phiaj hnub twg tus vauv Yaj Suab no pheej thiaj rov qab los koj mam teb rau peb cov niam txiv los yog teb tag nrho rau tsoom leej tsoom tsav sawv daws paub, sawv daws hnov rau hmo ntawd los yeej tau tsis ua cas na. Qhov no ces kuv yog koj txiv ces kuv tsuas hais me li no rau koj xwb na. Kuv ho ua li hais, lawv tsis yuam koj los yog lawv tsis khoom koj, tab sis koj xav txoj kev zoo, txoj kev yog txoj kev tsis yog, qhov twg yog qhov twg tsis yog. Koj xav txhij xav txhij xav txhua, teb tsis tau hmo no, teb tsis tau sij hawm no los tsis cia hnub puav tom ntej no pheej thiaj vauv rov qab los ces koj teb tias, hais rau nej cov ua niam ua txiv nej ua tsav lauj, kuv ntsia ntsia ntxhuav los zoo nkaus kuj tsis zoo, tab sis nyaj lub siab los yuav zoo thiab no ces kawg qhov no. Yog koj hais tias ntshe cuaj yuav tsis tau, kaum yuav tsis tau li los sib tsis, koj hais tias zoo no ces cia hnub puav thiab los kuj los yuav hais li cas. Tab sis kuv yog koj txiv ces kuv tias qhov zoo tshaj plaws qhov yuav tsis puas koj ob tug me nyuam, yuav tsis puas peb cov niam ua txiv, yuav tsis puas koj niam koj txiv tiv no ces qhov no ces vam thiab cia siab tias yog koj yuav li peb hais no ces nyaj yuav tsis puas tag nrho peb sawv daws. Ho yog koj tsis yuav li qhov peb hais no ces tom ntej koj lub neej mas tej zaum yuav zoo tshaj plaws thiab, tab sis ntshe peb ho yuav tsis zoo li niaj hnub no lawm thiab. Cov me nyuam txhob xav cas, nws tej nws laus tsis qab laus. Tej ces qhov no ces kuv tsuas hais me ntawd rau koj me nyuam xwb na. Ces twb zoo xav rau hauv ob qhov cawv ntawm neb hnub no ces ua li hais no, hais qhov kawg na, tseem tuaj muab neb cuv paj vav tso tseg xwb. Es cia hnub twg vauv pheej thiaj rov qab los muaj dab tsi ces neb teb kiag rau peb cov ua niam ua txiv los tswj kab kav xwm los yog tsoom txhua vaj tsab xeem sab nraud sawv daws nrog hnov. Qhov ntawd ces qhov zoo tshaj plaws li ntawd. Koj muaj dab tsi koj tag no rau cua no yog kuv hais li no na. Nej ua siab ntev zaum tos me me kuv coj kuv tus nyab thiab tham tiag ko. Nej siab ntev tos me. Kuv mas los, kuv tus no, kuv tus no maj npawg koj cas koj tsis mus tod, koj mus. Ua cas koj yuav mus ruam thaum koj, kuv twb tias koj yuav muab nyiaj li cas los kho nyab na. Kuv coj no pov tau me tau. Pom niam pom txiv na. Tsis pom li, niam tsis tshoov tshiab. Niam tsuas, niam tsuas, niam tsuas los zaum pem na. Niam tsuas, niam tsuas no peb, hnub no peb tus kov nyab hnub no. Niam tsuas, hnub no peb tus kov, hais tsis tau li. Tej lus tsis hais, niam tsuas no Hnub no koj los yuav niam tij lawm na, kuv los yog koj txiv os, koj niam tij yog kuv hais na, kuv hais no. Hnub twg yog tsis hlub koj xwb, peb tsis hlub koj li Yaj Suab ces Kuv mam hais kom koj niam tij hlub koj mus kom kawg thiab ib puas tsav kaum yam ces nyob ntawm tso rau koj, tab sis yog tias tsis yog zoo li no ces koj tias tej zaum koj yuav tsis hlub koj niam tij, niam tij laus muaj me nyuam, ces yog koj hais tsis tau ib qho khov li cas rau koj niam tij thiab hais khov rau peb cov me nyuam txiv ces kuv xav koj mam hais. Kuv mas kuv hais no yog ib yam li tus tub mas nws hais ib yam li kuv hais, peb cov laus no peb twb lav tsis tau npaum li nej lub siab xav, tab sis mas nej tias nyiam ua ntaub ua ntawv lav no los peb cov twb ua ntaub ua ntawv. Peb tsis tau hais, peb yog tseeb ntawd pom nkawd nug nkawd lav ib puas kaum tsav yam txawj lav ne yog. Hais kawg ntau ntau lav, tshaj pom lab mis, hnub no kuv tus vauv tsis tau phooj ywg no na. Hnub twg ntaub ntawv lav ces tsis kheev txog xim ces txog ntua ces kim cuag zog, tseem muaj ib pluas mov nplej tshiab li hnub no ces mas tsis txog thiab mas. Yog nej hais kom khav khav, hais kom khav khav. No lub neej kuv khwv tau muaj cas yog tias kuv tsis hlub niam tij thiab kuv twb yeem muab rau niam tij, kuv twb yeem tawm dab tawm dob yog tias hnub tsis laib os. Tsov tej nyuam ne, tus twg tsis tham hluas txiv, tsis tham hluas los twg los mus. Peb lus muaj meej rau nej cov niam txiv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm los yog niam thiab txiv tib si yom. Nej dab laug nus tij nus kwv los yog dab laug du lug tib si yom. Nej yeej mam lub siab loj lam hnub ib hais kuv cov tij nce nroos nyob qhov no, lam hnub tus kwv los yog tus niam ntxawm ntawd muaj lus tsis sib ceg, tsis sib haum no los tseem tshuav kuv tij no kuv yeej mus tswj kom haj yam zoo lawm xwb, kuv tij kuv yeej tswj kom haj yam zoo na, tsis pub yam tias tsis muaj qhov tsis zoo li nej cov niam txiv los nej yeej mus lub siab loj, tseem tshuav kuv tij nce nroos nyob qhov no los nej tsis muaj kuv mas nej thiaj ntshai tseem muaj kuv no ces kuv thiab tus niam ntxawm no lub neej kuv yeej tswj tuaj ntxees ntawm xyoo no kuv tuaj ua teb thiab kuv nqe kuv tsis nqe. Hnub no mas yog tham qhov no twb yog tuaj teb no tag kis tuaj tham qhov teb lawm. Tij koj nco koj lus lawm. Koj nco koj lus xwb mas. Nej cov niam txiv siab loj, tsis tau nkawd ces nej tsis kuv na.